Prezidente Repúblika no Prezidente Tribunál Rekursu diskute instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta sesta ne'e hala'o vizita ba Prezidente Tribunál Rekursu iha Caicoli, hodi ko'alia no diskute kona-ba polítika instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste. Horta hateten tempu ona atu instala Tribunál Supremu Timor-Leste nian, maibé presiza hetan apoiu husi entidades hotu, liuliu órgaun soberanu sira. Hatudu de'it solidariedade, simpatia ba sistema judisiáriu, ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, agradese mós ba nia kolega sira, juís konselleiru sira hotu, atu kontinua iha servisu de juís konselleiru do Tribunál Rekursu, i transmite mós ba sira, nu'udar prezidente, ha'u-nia konvite, maka haree ita aselera instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste. Tantu ne'e, Prezidente da Repúblika bele hatete de'it ha'u-nia vontade polítika atu dudu ba oin instalasaun. Mas ne'e sei liu husi kalendáriu ida ne'ebé sei aprovadu husi partisipante lubuk ida, Parlamentu, sei rona Konsellu Superiór Majistratura, Konsellu tan, ou juís sira Tribunál Rekursu, ha'u halo buat ne'e partisipativu, em que atór importante sira hotu ko'alia, tanba Tribunál Supremu ne'e la'ós fasil, tanba ita-nia oin mak loke, oin mak hahú, i atu halo, tenke halo di'ak duni 100%. Labele hanesan teste. Prezidente Tribunál Rekursu hatete instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste nian sai ona prioridade polítika durante nia mandatu, tanba ne'e sei halo esforsu no koopera ho entidade sira hodi bele instala Tribunál Supremu ne'e. Ita sei halo koordenasaun ho grupu tanba prosesu ne'e la'ós prosesu individuál, maibé prosesu koletivu, demokrátiku. Tanba ne'e, iha diskursu ohin só tenke kedas katak iha kalendáriu, ne'ebé presiza halo koordenasaun ho Ministru Justisa nian maka koordenadór ba asuntu judisiál ne'e. Entaun, prosesu la'o, tanba ne'e, ha'u dehan prioridade tanba sai tiha alvu ha'u-nia pozisaun. Tanba ne'e maka ha'u sei la husik buat ne'e, atu sei la'o to'o mandatu ne'e fó mai ha'u, tenke, ohin ha'u dehan tenke, ide an, hanesan ideia ne'ebé tenke realiza. Entaun, komesa ohin, ba ohin ha'u hanoin ona. Tanba ne'e iha ne'ebá ne'e, iha finance, iha obstákulu barak. Itu juga ho promosaun sira. Durante enkontru, Prezidente Repúblika no Prezidente Tribunál Rekursu mós ko'alia kona-ba kondekorasaun ba autór judisiáriu sira, inklui juís sira, iha komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23 iha fulan ne'e, nu'udar rekoñesimentu ba sira-nia kontribuisaun iha área justisa durante ne'e. Ekipa kobertura, GMN.